Good morning, ladies and gentlemen. Ang graduates sa UA. Second batch dya. Ay kahapon may dyan run. Lantawa ninyo kung daw ano kaduro. Sa bilog nga Pilipinas ang nag-graduate sa kadya nga tuig. Makaurubra man ayhan sanda kadya tanan. Kabay lang nga makakita ka andang obra sa gwa man ka Pilipinas ukon rugya sa atun pungsod nga Pilipinas. Kabay nga makakita sanda ka andang parangabuhian. Matapos ang pira ka tuig, iba kadya 4 ka tuig, iba 5, iba 3 ukon 2 ka tuig. Puro sanda kadya mga hambal natun nga mga nag-antos para makatapos ka andang pag-eskwela. Kabay nga indi man sanda mag-antos kag makakita kang andang parangabuhian. Amo lang dya. God bless graduates. Pakita ko lang kaninyo kung daw ano kaduro kang mga naga-graduate sa kadya. How much more sa bilog nga Pilipinas, no? Traditional Knowledge Center are the candidates for graduation from the Graduate Studies of the College of Teacher Education under the following programs: Doctor of Philosophy, major in Educational Management; Master in Education, major in Educational Management; Master in Education, major in Curriculum and Instruction; Master in Education, major in Educational Technology. We also have the Master of Arts in Education under the following program of specializations. So in addition to the mentioned who are having their commencement exercises right now from the College of Engineering and Architecture, we also have the programs Bachelor of Science in Electronics Engineering and the Bachelor of Science in Mechanical Engineering. Graduating students, please rise and face the center aisle. So, ladies and gentlemen, let us all welcome the entrance of the faculty members of the College of Teacher Education, College of Engineering and Architecture, College of Industrial Technology, and the College of Computer Studies.